In my personal study of the scriptures, I roto i tāʻu iho tuatāpaparaʻa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻua faʻahiahia vau i te faʻafāriuraʻa o Tauro nō Tareto, ʻo tei mātauhia i muri iho ʻo Pauro mai tei faʻaʻitehia i roto i te Pīpīria. E taʻata pūai ʻo Pauro i roto i te mau hāmani-ʻino-raʻa i niʻa i te ʻĒtārētia e te mau Teretetiāno. Nā roto rā i te mana o te raʻi e te tāraʻehara a Iesu Mesia, ʻua taui hope roa ʻoia, e ʻua riro mai ei hōʻē o te mau tāvini rahi a te Atua. Te hōhoʻa o tōna oraraʻa, ʻo te faʻaoraraʻa, ʻo te Faʻaora ïa ʻo Iesu Mesia. I roto i te hōʻē o tā Pauro mau haʻapiʻiraʻa i tō Torinetia, ʻua ani ʻoia ia rātou ʻia riro mai ei pipi nāna, mai iāna iho i riro ei pipi nā te Mesia. E aniraʻa pāpū e te mana teie nō te anotau o Pauro e tae mai i teie mahana, te riroraʻa ei pipi nā te Mesia. ʻUa haʻamata vau i te feruri nō niʻa i te auraʻa nō te riroraʻa ei pipi nā te Mesia. E te mea faufaʻa roa atu, ʻua haʻamata vau i te uiui, nā hea vau i te peʻe iāna. Te riroraʻa ei pipi nā te Mesia, ʻo te tūtavaraʻa ïa ʻia faʻaau i tā tātou mau ʻohipa, tā tātou mau peu, e tō tātou oraraʻa i niʻa i te mau ʻohipa a te Faʻaora, ʻo te fāriʻiraʻa i te mau mea taiʻata ʻore, ʻo te riroraʻa ei pipi nā Iesu Mesia. Tuatāpapa vau i te tahi mau tuhaʻa o te oraraʻa o te Faʻaora, e ʻua tāpeʻa vau e tuhaʻa nō tāʻu poroʻi i teie mahana, e maha o tōna mau maitaʻi tāʻu e tāmata nei i te peʻe, e ʻia faʻaʻite atu ia ʻoutou. ʻA tahi, e taʻata haʻehaʻa roa ʻo Iesu Mesia i roto i te ao hou teie oraraʻa. I roto i te ʻāpoʻoraʻa i te ao ra, ʻua ʻite e ʻua faʻatiʻa ʻoia i te hinaʻaro o te Atua ʻia upoʻotiʻa i roto i te faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa a te taʻata nei. ʻUa parau ʻoia, e te Metua, ʻia haʻapaʻohia tō ʻoe hinaʻaro. E nō ʻoe te hanahana e a muri noa atu. ʻUa ʻite tātou ē ʻua haʻapiʻi Iesu i te haʻehaʻa, e ʻua faʻahaʻehaʻa ʻoia iāna iho nō te faʻahanahana i tōna Metua. E mata na tātou i te ora mā te haʻehaʻa, nō te mea e hōpoi mai te reira i te hau. E nā mua te haʻehaʻa i te hanahana, e ʻāfaʻi mai te reira i te maitaʻi o te Atua i niʻa ia tātou. E ʻo ʻoutou atoʻa hoʻi e auraro maitaʻi ia ʻoutou iho, e ʻia faʻaʻahuhia ʻoutou i te haʻehaʻa, e pātoʻi hoʻi i te Atua i te teʻoteʻo e hōroʻa mai ra i te maitaʻi nō te haʻehaʻa. E hōpoi mai te haʻehaʻa i te pāhonoraʻa marū, ʻo te hotu ïa te reira nō te hōʻē oraraʻa parautiʻa. ʻUa haʻapiʻi mai Elder Renlund, te taʻata e haere mā te haʻahaʻa i te aro o te Atua, e haʻamanaʻo ïa ʻoia i te mea tā te Metua i te ao ra e Iesu Mesia i rave nō rātou. E haʻehaʻa tātou mā te tura i mua i te Atua nā roto i te haereraʻa mā te haʻehaʻa i pihaʻi iho iāna. Te piti o te huru o te Faʻaora, ʻo te itoito ïa. ʻIa feruri anaʻe au ia Iesu Mesia i te 12raʻa o tōna matahiti i te pārahiraʻa i roto i te hiero a te Atua, i rotopū i te mau ʻorometua nō te ture e te haʻapiʻiraʻa ia rātou i te mau mea hanahana, tē ʻite nei au ē ʻua fāriʻi ana ʻoia i tōna ʻāpīraʻa ra i te hōʻē huru maitaʻi e te itoito, hōʻē itoito taʻa ʻē, noa atu ē ʻua manaʻo rātou ē, e ʻite ʻoia i te matahiti ʻāpī i haʻapiʻihia e te mau taote nō te ture, ʻua haʻapiʻi ʻoia ia rātou, ʻua faʻaroʻo rātou iāna e ʻua ui iāna i te mau uiraʻa. ʻUa rave māua tōʻu hoa i te hōʻē misiōni rave tāmau i te misiōni nō Mbuji-Mayi i te Repupirita Manahune nō Congo. Te rāveʻa nō te tāpae i te misiōni mai te hōʻē vāhi i te tahi atu vāhi, ʻo te purūmu ïa. ʻUa tupu te hōʻē ʻohipa i roto i taua tuhaʻa fenua, te feiā ʻeiā e mauhaʻa tipi tā rātou e haere mai i niʻa i te purūmu, e haʻataupupū i te tere o te mau rātere. E pae mitionare haere ra mai te hōʻē vāhi e tae atu i te tahi, i roto i te hōʻē faʻatauiraʻa o tei roʻohia i te mau haʻataupupūraʻa. I te tahi taime, ʻua riro mātou ei mau taʻata nō teie huru ʻohipa. ʻUa haʻamata ihora mātou i te mataʻu i te ora, i te pārururaʻa o mātou tātaʻitahi, e tae noa atu i te manaʻo feʻaʻa ʻia rātere nā niʻa i teie mau ʻēʻa nō te haere i te mau mitionare e nō te faʻatupu i te mau ʻāmuiraʻa ārea. ʻAita mātou i ʻite e aha rā tō mātou hopeʻa. ʻUa pāpaʻi au i te peretiteniraʻa ārea, e ʻua faʻaʻite i tō mātou riʻariʻa, e tāmau noa mātou i te tere i te mea ē, ʻo te purūmu anaʻe te ʻēʻa e tae atu ai i tō mātou mau mitionare ra. Ei pāhonoraʻa, ʻua pāpaʻi mai ʻo Kevin Hamilton, tō mātou peretiteni ārea nō ʻĀfirita ʻApatoʻa Hitiʻa o te Rā, iāʻu ē, tāʻu haʻapiʻiraʻa, ʻo te raveraʻa ïa i te maitaʻi roa aʻe e noaʻa ia ʻoutou. ʻIa paʻari ʻoutou, e ʻia pure. ʻEiaha e tuʻu mā te ʻite ʻore i tā ʻoutou mau mitionare, ʻaore rā ia ʻoutou iho i roto i te ʻati, ʻa haere rā i mua mā te faʻaroʻo. E ʻere hoʻi i te ʻāʻau taiā tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, i te ʻāʻau itoito rā, e te aroha, e te haʻapaʻo maitaʻi. ʻUa haʻapūai rahi teie aʻoraʻa ia mātou, e ʻua faʻatiʻa ia mātou ʻia tāmau noa i te tere, e ʻia tāvini mā te itoito e tae noa atu i te hopeʻa o tā māua misiōni, nō te mea ʻua faʻaroʻo mātou i te Metua i te ao ra, i te arataʻiraʻa ia mātou nā roto i teie pāpaʻiraʻa moʻa. I roto i te pāpaʻiraʻa moʻa nō te anotau, tē taiʻo nei tātou i te mau parau faʻaūru a te perofeta Iotefa Temita, ʻo tē faʻaʻite mai i te faʻaitoitoraʻa a te Fatu ia rātou. E te mau taeaʻe, eʻita ānei tātou e tāmau noa i roto i taua ʻohipa rahi ra, ʻa haere i mua e ʻeiaha rā e haere i muri? ʻĀruhi, e aʻu mau taeaʻe, ʻa haere ā, ʻa haere ā, e tae noa atu i te taime e upoʻotiʻa ai ra. ʻIa itoito na tātou nō te rave i te maitaʻi noa atu e ʻere i te mea tuiroʻo, te itoito nō te pāruru tō tātou faʻaroʻo e nō te rave nā roto i te faʻaroʻo. Faʻaitoito na tātou i te tātarahapa i te mau mahana atoʻa, ʻia itoito nō te fāriʻi i te hinaʻaro o te Atua, e nō te haʻapaʻo i tāna mau faʻaueraʻa. Faʻaitoito na tātou i te arataʻi i te hōʻē oraraʻa parautiʻa, e ʻia rave i te mea tītauhia ia tātou. Te toru o te huru o te Faʻaora, ʻo te faʻaoreraʻa hara ïa. I te roaraʻa o tāna tau tāviniraʻa i te tāhuti nei, ʻua pāruru ʻoia i te hōʻē vahine faʻaturi ʻeiaha ʻia pehihia i te ʻōfaʻi. ʻUa parau ʻoia iāna ē, haere, ʻeiaha rā e hara faʻahou. Nā te reira i arataʻi iāna i te tātarahapa e i te faʻaoreraʻa hara, nō te mea, mai tā te mau pāpaʻiraʻa mau moʻa e parau nei, ʻua faʻahanahana te vahine i te Atua mai taua taime ra, e ʻua tiʻaturi i tōna ra iʻoa. I roto i te hōʻē pureraʻa Noera i te matahiti 2018, ʻua parau tō tātou Peretiteni Nelson, nō niʻa i te maha hōroʻa tā tātou i fāriʻi nō ʻō mai i te Faʻaora ra. ʻUa parau ʻoia ē, hōʻē hōroʻa tā te Faʻaora e pūpū nei, ʻo te ʻaravihi ïa faʻaʻore i te hara. Nā roto i tāna tāraʻehara hope ʻore, e nehenehe tā ʻoutou e faʻaʻore i te hara a te feiā tei hāmani ʻino mai iā ʻoutou, e ʻo te ʻore roa e fāriʻi i te hōpoiʻa nō tā rātou hāmani ʻino iā ʻoutou. Mea ʻōhie ʻia faʻaʻore i te hara a te taʻata e tītau ra i tā ʻoutou faʻaʻoreraʻa hara mā te ʻāʻau tae e te haʻehaʻa. Terā rā, hōroʻa mai te Faʻaora iā ʻoutou i te ʻaravihi nō te faʻaʻore i te hape a te hōʻē taʻata tei faʻaʻino iā ʻoutou, nā roto i te mau huru raveraʻa atoʻa. E faʻaʻore tātou i te hapa a te tahi e te tahi. E faʻatiʻamā i te faʻaʻoreraʻa hapa iā tātou, e e faʻatiʻamā hoʻi iā tātou nō te ʻamu i te ʻōroʻa moʻa i te mau tāpati atoʻa. E tītauhia te faʻaʻoreraʻa hapa iā tātou ʻia riro ei mau pipi mau nā Iesu Mesia. Te maha, te faʻatūtiaraʻa ïa. E tuhaʻa te reira nō te ʻevanelia a Iesu Mesia. ʻUa rave te Faʻaora i te tūtia hopeʻa o tōna ora nō tātou ʻia faʻaorahia tātou. Nō te mea ʻua ora ʻoia i te hōʻē oraraʻa hara ʻore, e ʻere ïa i te mea tiʻa iāna ʻia mamae nō tā tātou mau hara e ʻia pohe i niʻa i te tatauro. ʻUa nā reira rā ʻoia nō tātou. Mā te ʻite i te māuiui o te tūtia, ʻua ani ʻoia i tōna Metua. ʻUa parau te Peretiteni Nelson Ballard, te tūtia ʻo te faʻaʻiteraʻa ïa o te here mau. E nehenehe te fāito o tō tātou here i te Fatu, i te ʻevanelia, e i tō tātou mau taʻata tupu e faʻaitohia i niʻa i te mea tā tātou e hinaʻaro nei e faʻatūtia nō rātou. E nehenehe tā tātou e faʻatūtia i tō tātou taime nō te aupuru, nō te tāvini ia vetahi ʻē, te rave i te maitaʻi, te rave i te ʻohipa ʻāmui ʻutuāfare, e nō te faʻaʻohipa i tō tātou piʻiraʻa i roto i te ʻĒtārētia. E nehenehe tā tātou e hōroʻa i tō tātou faufaʻa moni nā roto i te ʻaufauraʻa i te tuhaʻa ʻahuru, te mau haʻapaeraʻa maʻa, te tahi atu mau hōroʻa nō te patu i te pātireia o te Atua i niʻa i te fenua nei. E tītauhia ia tātou te tūtia nō te haʻapaʻo i te mau fafauraʻa tā tātou i rave e te Faʻaora, ʻia tiʻa iāna ʻia fāriʻi mai ia tātou. Tē pure nei au ē, ʻia peʻe anaʻe tātou i te Mesia, e ʻia faʻaʻohipa tātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa o tōna tāraʻehara, e rahi atu ā tō tātou haʻehaʻa, e rahi atu ā tō tātou itoito, e faʻaʻore rahi atu ā i te hapa, e faʻatūtia rahi atu ā nō tōna pātireia. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, tē ora nei tō tātou Metua i te ao ra, e ʻua mātau ʻoia ia tātou tātaʻitahi. ʻO Iesu te Mesia, ʻo te Peretiteni Russell M. Nelson, te perofeta a te Atua i teie mahana. ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, ʻo te pātireia a te Atua, ʻo te pātireia a te Atua i niʻa i te fenua nei, e parau mau te Buka a Moromona. Nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia, tō tātou Faʻaora. ʻĀmene.